Wetin be your name? Ado. Talk come out now, I no dey hear. Ado, sir. Ado? Yes, sir. Ado, sir. Ado, Ado. Ado, where are you from? Na Lafia. Lafia? Yes. Na you be, abi? How long you don dey Benin? I never reach month. Can you guys imagine? It's not even up to a month wey this guy come to Benin. Look at what he's doing. Because say no be your land or no be your people. The ones wey una don do, e never reach una o, for all those kind Boko Haram stuff wey fear no dey let our mothers dem dey go farm again that year. Eh? Welcome back to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to una time. How una dey, my correct people? Yes, so if you are coming across this page for your first time, like and follow my page. Also do me a favor by sharing this video because this video na sense to a lot of our ladies for Naija. Una understand wetin Aboki come dey do. Una see say dem write am for here. Abeg, ladies, make una be careful of keke napep. Una hear am? And a lot of us, we dey use keke napep o for that Nigeria. Aboki don dey carry girls enter bush go dey knack for Benin. Imagine. Well, make I no talk too much, my people. Make una share this video to una loved ones o. No be all keke napep una dey enter o. Dem don start to dey do all those kind thing for with keke napep of a thing o. May God have mercy upon all of una. May God help us in that country, Nigeria. God bless you all for watching. Don't forget to share the video. Thank you. Wetin be your name? Ado. Talk come out now, I no dey hear. Ado, sir. Ado? Yes, sir. Ado, sir. Ado, Ado. Ado, where are you from? Na Lafia. Lafia? Yes. Na you be, abi? How long you don dey Benin? I never reach month. You never reach a month and you don start thief. Yes. I enter for Warri. Na now I enter. I never reach 1 month. That's what I'm saying. And you just enter, you just start to dey thief. Why? No, no be thief I dey. Okay, wetin you do? Wetin carry you come here? No tell me I say I thief. No, wetin you do? Wetin carry you come here? Na this girl I do, I fuck up. Wetin you do the girl? I fuck her, sir. You fuck the girl? Yes, sir. Where you carry the girl go, go fuck her? Bush. How many of them? No, you no be me carry the girl go. Who carry the girl? Na my brother, he carry, Malias, he carry am go that side. Daniel Sabo, no be carry the girl? Yes. That guy wey don fit arrest. Yes. Na he carry the girl. Yes. Wetin and wetin una collect for the girl hand? Who drive the keke? Na me dey drive keke. Na you drive the keke? Yes. Una go carry am go inside bush. Eh? Yes, sir. Why you come dey say no be you carry the girl? You join Daniel Sabo rape the girl, or you no join am? No, he tell me say na drop, he wan pay me. Give me money. Okay. So I carry am go Aji. He carry this girl for Aji. Okay. He say mo go Sazi for that side. Oh, Fanaluo, oh, side. I carry am go that side, that bush. Okay. So he sit down for keke. He say ma stop. I stop for keke. I see the girl, the boy, he dey drive for keke. The boy say, "Girl, come down." The girl say he no dey come down. Okay. He say he no dey come down. He push the girl. The girl, he come down. He follow the girl. He say, the girl, he say he wan give her fuck her for keke. This guy say no. He know that he no dey fuck her for keke. Okay. Come down. The girl, he come down. He go inside bush. He call me. He say, "You wan fuck?" I say, "Ah, fuck." But this thing enter my mind. I say, "Yes, sir." Say, "Give me." Okay. I fuck the girl. I fuck the girl, say to ma go keke. I come, I sit down for keke, I dey wait. As you judge the story now, e just sweet for everybody here, abi? They just carry you for drop. As you dey the drop, person come fuck, finish, he come meet you for keke. He come tell you, say, okay, na you even first fuck. Yes. Na you even first fuck, and you say na who carry the girl? Na why you come dey lie? Na this guy. Who first fuck? Who first fuck? Na you first fuck. Na she say ma come fuck. She abi he? Him. The Daniel Sabo, na him say make you come fuck. Yes. Wey carry the girl. Wetin and wetin una collect for the girl hand? Yeah. He give me 3,500. He give you 3,500. Now, yes. The girl phone come. Yeah. He collect the phone. Wetin he collect again? He collect watch. Me, I no know that one. Na fuck I see am. But na you be the first person to fuck. That means una go rape the girl. No dey remove yourself. No dey say you be keke driver. You just come Benin. Maybe na Daniel Sabo. That is me you come Benin now. Make you come dey do all those things. Where the Daniel Sabo now? I will teach am. Chairman, he say he dey lock me for here. He never lock me. He fit give me one person or two person, more run packet. But I dey see am. I dey call you, I say, come, come, come. Ma leave you, make you go find am. If you see am, you call me. No, You be thief. I say, hard journey for you. Come on, come on. Abeg, abeg. Come on. Leave am. Leave am. See, ma I tell you one thing wey you no understand for this life. Give me two person. I no fit give you anything. I no fit give you anything. You dey hear me so? I dey hear you, sir. That Daniel Sabo, he thief. We hand over and give police. Police release am. He come come back again to Ugbo. He still thief. They arrest am. The same thing o wey dey do na girls dey rob. We hand over and give police. They release am. Never reach 1 week again, come carry you come for village. Una come get that go thief again. Why una dey do girls all those things? Na to just carry girl, una go rape the girl, carry property, carry everything. Oga, true to God. True. I no dey lie you, Chairman. I know say you born me. But I dey drive keke. I know say you dey drive keke. I dey enter on motor jam me. Die. Who first fuck? Na me first fuck. I know that one. But I never do any. Thank you all so much for watching Sweet Mother Gist TV. Till I come your way next time, please like, share my videos. God bless you all for watching. Bye, guys.